Ӗҫ шыратӑр е вырӑн улӑштарасшӑн? Аслӑ класра вӗренекенӗн ашшӗ-амӑшӗ е аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртӑн ӗҫченӗ – пурне те «Май паракан вӑхӑт» ярмӑрккӑна йыхравлаҫҫӗ. Вӑл ӗҫпе тивӗҫтерекен промышленность предприятийӗсене, усламҫӑсене, вырӑн шыракансене, хушма пӗлӳ илес тӗллевлисене пӗр тӗвве пухӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен Раҫҫейри ярмӑркка кӑҫал пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Регионти тапхӑра ака уйӑхӗн 13-14-мӗшӗсенче Шупашкарти трактор тӑвакансен керменӗнче йӗркелеҫҫӗ. Калӑпӑшлӑ ярмӑрккӑн тӗп тӗллевӗ ӗҫ шыракансене тивӗҫлӗ вакансисемпе, республикӑри предприятисенчи ӗҫ условийӗсемпе паллаштарасси. Ярмӑрккӑна халӑх ӗҫпе тивӗҫтерекен тӗллевпе 40 ытла яхӑн предприяти хутшӑнӗ, 15 вӗрентӳ учрежденийӗ хутшӑнӗ, ҫавӑн пекех 4 пине яхӑн пушӑ ваканси пирки тӗплӗнрех пӗлме пулӗ. Ӗҫ шыракансем ятарлӑ лапамсене ҫитсе курма пултарӗҫ. Пурӗ 5 енпе вырӑн хатӗрленӗ. Тӗслӗхрен, хамӑр ҫынсем лапамра ӗҫпе тивӗҫтерекенсем тата ӗҫ шыракансем куҫа-куҫӑн калаҫма пултарӗҫ. Пирӗн пуласлӑх лапамӗнче вара вӗрентӳ учрежденийӗсем тӗрлӗ профессипе ӑс пухма сӗнӗҫ. «Манӑн карьера» лапам вара вӗренекенсемпе шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухакансене пулӑшмалла. «Манӑн услам» хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене ҫул кӑтартӗ. «Раҫҫей ӗҫӗ» лапамра Чӑваш Республикинчи ӗҫпе тивӗҫтерекенсем хӑйсем ҫинчен каласа кӑтартма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.